Unité 1, leçon 3. Esimenosa, kolmas patunt. Dialogue. Salut. Ça va bien? Ça va, pas mal. Voici mon ami Pierre. Pierre est français. Il habite à Paris. Tu habites où? Bonjour tout le monde. Oma prantsuse keele õppega. Ja sel korral alustame leheküljest 26, page 26, mis on siis esimene lehekülg meie kolmandale õppetükile. Ja ülevalt leiame sellise ilusa rohelise värviga küsimuse. Qui est-ce? Qui est-ce? Tähendab prantsuse keeles, kes see on? Kui te vaatate nüüd sellele väljendile peale, siis kindlasti teid natukene heitutab see, et kirjutatakse kui est se, see ja siis hääldatakse ki es, et kuidas see võimalik on. Täpsustaksin siis, et peaksime teiega natukene haaval ka üle vaatama, hakkama prantsuse keele hääldusreeglid. Sellepärast, et prantsuse keeles tihti teatud tähekombinatsioonid hääldatakse välja hoopis teistmoodi kui meil eesti keeles. Ja oleks soovitatav, et kui ma teile ütlen, et võt seda või toda asja hääldatakse nii, et võtaksite omale ühe lehekülje sealt näiteks sõnavaravihikust ja hakkaksite sinna ühe lehe peale neid hääldusi omale kirjutama ja siis kui te teine kord hädas olete, siis te saate sealt spikerdada. Ja see sama key S, kui me selle siit näiteks võtame, siis mainiksin kohe seda, et juhul kui on kõrvuti prantsuse keeles Q ja U, siis reeglina seda U-d sealt välja ei hääldata. See on lihtsalt selline ajalooline grammatiline jäänuk. Nüüd me ütleme mitte kui, vaid ki. Ja S siis sellest tulenevalt, et nagu me ka eelmine kord juba rääkisime, kui meil on see verb être, ehk siis olema olevikus. Ja kolmandas pöördes me kirjutame est, aga me hääldame lihtsalt E. Ja siis antud koosuses ei ole siin ka mingit erandit. Siin ei tule hääldada välja seda teed, kuna järgnev sõna algab siis ka kaashäälikuga, mis siia külge on poogitud. Ja siit sellest kolmandast sõnast me hääldame välja ainult selle C tähe. Aga kui ta oleks see C, E oleks niimoodi üksikult jäänud, siis me hääldaksime seda söö. Aga kantud väljendis kokku, siis me ütleme ki es, mitte ki esö, mida prantsused peavad lihtsalt tohutult ebamugavaks. Väga palju prantsuse keele nii-öelda meie mõistes hääldus kiiksusid tulenevadki sellest, et prantsuste meelest ei ole ühte või teist kooslust piisavalt mugav välja hääldada. Aga siis ki es tähendab, kes see on? See iluse küsimuse all, siin on kohe piltikene. Tabac de la Sorbonne, mis oleks siis Sorbonni kohvik, ma pakuksin pigem. Kuigi reegina, kui me räägime, mis asi see tabac on, tabac tähendab siis tubakas tegelikult prantsuse keeles, aga tabac on siis selline hästi pisikene poekene või meie mõistes pigem nagu sama funktsiooniga, mis nagu kiosk, milles kunagi siis müüdi tubakat. Meeste jaoks, aga millest on nüüd välja kujunenud siis selline tõesti väikese poe või kioski taoline asi Prantsusmaal, kus siis müüakse suitsu, marke, pastakaid, lotopileteid, tikke, sealt saab osta tassi kohvi, ajalehte, noh, igasugused selliseid pudipasi asju. Nagu kioskites tavaliselt. Aga siin on siis tegemist ühe tabaaga, mis on kasvanud ka natuke suuremaks, et ta täidab ka kohviku funktsioone, mis siis ei ole, et mitte lihtsalt leti ääres tass kohvi, vaid lausa on võimalik siin väljas istuda. Et see on siis tavaline, see tavaliselt prantsusmaalse tabaa tähendus. Et need tabaad on enam vähem kõik nagu sarnased, enam vähem sarnaseid asju saab siis sealt osta.
aga lihtsalt osad on siis natuke suuremad, täidevad nad no, ka juba kohviku funktsiooni. Ja siin on tegemist siis ühe sellisega. Kunagi omal ajal, kui ma ise õppisin Pariisis, siis ma käisin sellest kohvikust praktiliselt igapäevaselt mööda, sest nagu te näete, siin on kirjas tabad üle Sorbonne ja see asub otse siis Sorbonni ülikooli kõrvalplatsi peal. Selline ajalooline koht siis. Nii, aga tänane esimene ülesanne meil on siis kuulemisharjutus number 30, exercice d'écoute numero 30, mis on siis meil siin dialoogina ka välja kirjutatud. Ja loeme siis tööjuhendit. Isabelle, Richard, la mère de Julie et d'Antoine va au café avec ses amis. Isabelle, Richard, Julie ja Antoine, ema, läheb kohvikusse koos oma sõpradega. Kuna me täna lubasime rääkida nendest häälduskiiksudest, siis vaatame kohe ka üle, kas ma leian siit teile mõned väga iseloomulikud tähekooslused, mida prantsuskeeles teistmoodi hääldatakse. Nii, alustuseks kõigepealt Richard, siin see CH, mis või inglise keeles hääldatakse CH, prantsuse keeles on tavaline SHA, Richard, siis mitte Richard, nagu inglise keeles SH, nagu inglise keeles kirjutatakse SH või meil lihtsalt SHA täht. Nii, et CH on siis SH. Nii, Julie, siin tähelepanu pööraksin sellele, siis et prantsuse keeles U täht hääldatakse välja Ü. Ü. Ja kui me tahame U kirjutada, siis me kirjutame kõrvuti OU. Kui kõrvuti on OU, siis seda hääldatakse U. Ja kui on lihtsalt U, siis prantsused hääldavad Ü. Antoine, siin siis see OI hääldatakse WA. Kõlab väga kentsakalt. On täiesti nagu erinevad tähed, et OI hääldatakse välja WA. Antoine. Antoine. Nii, vao kafe avec ses amis. Nii, siin rohkem ei ole. Elle invite Katharina et fait les présentations. Ta kutsub ka kaasa Katharina. Et fait les présentations. Otsas teil, kes teeb tutvustused. Aga ma jätun on siis seda, et ta tutvustab kõiki oma vahel. Ja siin ei tohiks olla selliseid eriliselt olulisi häälduserinevusi. Nii, aga nüüd kuulame seda 30. harjutust. Isabelle Richard va au café avec ses amis. Elle invite Katharina et fait les présentations. Voilà, on arrive. C'est bien ici. Ah, elles sont déjà là. Bonjour tout le monde. Bonjour Isa. Salut, comment ça va? Bien, merci. Je vous présente Katharina, une étudiante estonienne. Enchantée. Enchantée. Voici Yvonne, elle est dentiste. Elle travaille dans un cabinet médical à Paris. Et voici Anne-Marie, elle est professeure. Elle travaille à l'INALCO. Enchantée. Et où est Rita? Elle arrive. Rita travaille dans un bureau d'architecte à Cannes. Elle est italienne. Nii, loodan, et te saite midagi natukene dialoogist juba ka aru. Aga nüüd siis teeme selle kallal tööd, et me saaksime veel paremini aru. Kõigepealt siis ma loen lause, teie kordate järgi ja ma tõlgin. Ja siis pärast katsume teda niimoodi lugeda, et te loete samal ajal kui mina ja siis hiljem võite seda mitu korda ise lugeda, kui nii tuleb teil ilusasti soravalt välja, nii nagu peab. Isabelle ütleb siis kõigepealt. Voilà, on arrive. Mis tähendab? See voilà, sellest me oleme juba enne rääkinud. Voilà tähendab siis otsedel, kes siin on. Aga prantsused kasutavad seda nii-öelda sellise augu täitena. Päris erinevates kontekstides, kuidas me eesti keeles siin võiksimegi seda tõlkida, et noh, olemegi kohal. On arrive, sellest on
konstruktsioonis me räägime natukene hiljem täpsemalt. Aga praegu siis kirjutage või üles või jätke meelde siis on arrive, et me jõuame kohale. Olemegi kohal. Katarina ütleb, c'est bien ici. Siin on hea, siin on tore, siin on kena. Isabelle ütleb, ah, elles sont déjà là. Déjà tähendab siis prantsuse keeles juba. Ja la, kui teil on selline allapoole kaldu kriips peal, siis tähendab siin või siis seal. Ehk siis kohamäärus tähistatakse sellega. Ah, nad on juba siin. No nad on juba kohal. Elles sont déjà là. Bonjour tout le monde! Tere päevast kõigile! Sellest tout le monde väljendist me juba oleme ka ükskord rääkinud. Tuletame siis meelde, et otseses tõlkes tähendab see kogu maailm, aga prantsused kasutavad siis seda selleks, et öelda kõik. Bonjour, isa! Siin ei ole siis tegemist mitte isaga nagu eesti keeles, vaid isa. Oleks siis lühend Isabellile, nagu te vast kõik juba mõistsite. Salut, comment ça va? Siin ma usin, et teile vaja midagi tõlkida. Tere või tšau, kuidas läheb? Bien, merci. Hästi aitäh. Je vous présente Katarina. Ma tutvustan teile Katarinat. Une étudiante estonienne. Te eestlannast, üliõpilast või üliõpilast, kes on eestlanna. Enchanté. Mis tähendas siis väga meeldiv? Yvonne ütleb ka enchanté. Voici Yvonne. Tähendab siis siin on Yvonne. Elle est dentiste. Ta on hambarst. Elle travaille dans un cabinet médical à Paris. Ta töötab ühes praksises Pariisis, otsuses tõlkeses meditsiinikabinetis. Et voici Anne-Marie. Ja siin on Anne-Marie. Elle est professeur. Ta on professeur siis konteksti väliselt, nagu me mainisime juba ka, võib tähendada mitut asja, ta võib olla professor, ta võib olla õppejõud, ta võib olla ka gümnaasiumi õpetaja. Siin siis see täpsustus, mis järgi tuleb, selle järgi siis elle travaille à l'INALCO, ta töötab INALCOs, INALCO oli siis see instituut, Ida keelte ja tsivilisatsioonide instituut, mis on siis see ülikool, ehk siis põhimõtteliselt selle järgmine lausejärgi saame teada, et me peaksime elle professeur tõlkima, ta on õppejõud või ta professor, mitte siis gümnaasiumi õpetaja. Enchanté. Et où est Rita? Ja kus on Rita? Siin ma paluksin teid tähelepanu pöörata sellele u sõnale. Kui sellel uul, selles konstruktsioonis OU, ei ole kriipsu peal, siis te tähendab või. Kas see või too. Kui tal on see alla poole minev kriips peal, siis see tähendab kus. Et kaks erinevalt tähendust vastavad sellele, kas siis on kriips või ole, mis näitab siis teile, kuivõrd olulised need väiksed kriipsukesed prantsuse keeles tegelikult on. Kus on siis Rita? Elle arrive. Ta tuleb või ta jõuab. Ja a Katarina, ehk siis Katarinale, Rita travaille dans un bureau d'architecte à Cannes. Rita travaille dans un bureau d'architecte à Cannes. Rita de tap architecti bureaus Cannes. Si ma pööraksin siis tähelepanu sellele verbile travaille, ja saate kirjutada jälle oma sinna häälduslehe peale, et kui sõna lõpus prantsuse keeles on i, L-L-Ö, siis hääldatakse seda J, nagu kahekordse jotine, nagu eesti käes Maja.
Või siis nagu eesti keeles saia, mis hääldatakse samamoodi, aga mis kirjutakse ühe iiga. Aga põhimõtteliselt saate siis aru, et see on hästi tugev i. Travail. Ei seda elli ega eed ei hääldata välja, vaid siis on nagu pigem meie mõistes jõtt. Elle est italienne. See on vast aru saada, ta on itaallane. Nii, nüüd loeme kõik koos. Voilà, on arrive. C'est bien ici. Ah, elles sont déjà là. Bonjour tout le monde. Bonjour Isa. Salut, comment ça va? Bien, merci. Je vous présente Katarina, une étudiante estonienne. Enchantée. Enchantée. Voici Yvonne. Elle est dentiste. Elle travaille dans un cabinet médical à Paris. Et voici Anne-Marie. Elle est professeure. Elle travaille à l'INALCO. Enchantée. Et où est Rita? Elle arrive. Rita travaille dans un bureau d'architecte à Cannes. Elle est italienne. Bien. Teie panete nüüd pausi peale ja harjutate seda dialoogi senikoha, kui tuleb suravalt. Mina asun siis järgmise harjutuse kallale. Kuulamisharjutus 31. Kõigepealt siis CD pealt. Bonjour mesdames, vous désirez? Un thé s'il vous plaît, pour moi aussi. Un café, un verre d'eau. Un jus d'orange s'il vous plaît. Oui. See pisike dialoog siis jutustab meil sellest, mida keegi enda jaoks tellis. Kõigepealt siis serveur, mis tähendab ettekandja, meessoost, küsib Bonjour mesdames. Vous désirez, ehk siis tere päevast, daamid. Madame on siis mitmus sõnale madame. Selle võite siis sinna madame juurde kirjutada sulgudesse. Madame on ainsus ja madame on mitmus. Madame proua, madame prouad või mu daamid. Vous désirez, te soovite. Désirez siis tähendab prantsust keeles soovima. Te soovite? Isabelle ütleb un thé, s'il vous plaît. Üks tee, palun, s'il vous plaît. On siis palun. Yvonne ütleb pour moi aussi. Mulle ka pour on siis kellele, nagu inglise keeles for. Eessõnana moi on siis see rõhuline mina ja aussi tähendab ka. Anne-Marie ütleb un café et un verre d'eau. Üks kohvi ja üks klaas vett. Ja Katarina ütleb un jus d'orange s'il vous plaît. Üks apelsinimahl, palun. Nii, samamoodi proovime nüüd kõik koos lugeda. Bonjour, mesdames. Vous désirez un thé, s'il vous plaît. Pour moi aussi. Un café et un verre d'eau. Un jus d'orange, s'il vous plaît. Nii, teie panete pausi peale. Treenite natuke seda dialoogi ja siis liigume edasi. Kuulamisharjutus 32, lehekülje 27. Exercice d'écoute numéro 32, page 27. 1. 1. A2.
kahe kaupa. Mida teie muidugi teha ei saa, sest eeldatavasti te olete kodus üksi, aga peate siis mängima mõlemat rolli. Faites un dialogue. Tehke dialog. Posez des questions à Katarina, à Yvonne et à Rita et répondez à leur place. Esitage Katarinale, Yvonnele ja Ritale küsimusi ja vastake nende asemel. Näiteks on teil siin siis toodud. Vous vous appelez comment? Kuidas on teie nimi? Je m'appelle Isabelle Richard. Minu nimi on Isabelle Richard. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Mis tähendab, mida te elus teete? Ehk siis natukene otsesemalt, mis tööd te teete? Ja vastus näiteks. Je suis journaliste. Ma olen ajakirjanik. Vous travaillez où? Kus te töötate? Je travaille dans un journal. Otsesest tõlkes, ma töötan ajalehes, aga hästi kes ma võis öelda, aga töötan ajalehe juures. Vous êtes française? Kas te olete prantslanna? Oui, je suis française. Jah. Ma olen prantslanna. Selle ülesande täitmiseks võite siis kasutada seda 30. Kuulamist dialoogi, kus teil on siis kirjutatud, et kes mida teeb. Aga enne kui te kirjutame asute, kuulema ka seda 32. Audiot siit. Exercice 1. Posez des questions. Vous vous appelez comment? Je m'appelle Isabelle Richard. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Je suis journaliste. Vous travaillez où? Je travaille dans un journal. Vous êtes française? Oui, je suis française. Nii, sellises näiteks toodud teil Isabelle Richard. Proovige teha teiste naistega. Meie siit dialoogist samamoodi, kui teil on valmis kirjutatud, siis saate ka meie loenguga edasi minna praeguseks, aga siis pausi peale. Järgmiseks vaatame seda sinist kastikest, mis on lähekülg 27 üleval. Ja kus siis nagu lubatud tuleb natuke lähemalt meil tutvust teha asesõnaga on. Le pronom on. Seda kasutatakse siis kahel erineval viisil prantsuse keeles. Esiteks emploi impersonnel, ehk siis umbisikuline kasutus. Näiteks en France on parle français. Prantsusmaal räägitakse prantsuse keelt. Pöördub ta siis sellisel juhul täpselt samamoodi nagu il ja elle, ehk siis tema. Aga on, see tähendus on siis see, et räägitakse, tehakse, joonistatakse, ehk siis umbisikuline. Kui ma seda eesti keelde tõlgin, prantsusmaal räägitakse prantsuse keelt. See on siis see nii-öelda ametlik tähendus. Aga dans la langue courante, ehk siis igapäevases kõnekeeles, on veut dire nous. On siis tähendab nu, ehk siis võrdub nu, mis tähendab siis meie, ehk siis seda asesõna on ei kasutata mitte umbisikulises vormis, vaid see tähendab meie. Ja näiteks kui öeldakse on arrive, siis tegelikult prantsused mõtlevad sellel nous arrivons, mitte siis, et jõutakse kohale, vaid et me kohe jõuame kohale, ehk siis meie mõistes, mitte umbisikulises mõistes. On arrive, on aime ça, on parle estonia, me räägime eesti keelt, me jõuame kohale, meile meeldib see ja nii edasi.
See on alguses natuke segadust tekitav, et kaks sellist erinevat tähendust, aga kui juba natuke aega prantsuskeelt rääkida ja natuke aega on juba kuuldud seda, kuidas prantsused seda kasutavad, siis see ei ole enam mingisugune probleem. Ja täpsemalt saate siis veel vaadata õpiku tagant lehekülg 155. Praegu aga meie läheme edasi selle pisikese sinise kastikesega. Siin paremal pool, kus on teid pööratud, siis selline tegusõna nagu travailler, mis tähendab töötama. Travailler, töötama. See on üsna tavaline esimese pöördkonna verb, ehk siis need pöörde lõpud on kõik reeglipärased, nii nagu peab. Mis selle verbi juures võibolla algajate jaoks on natukene raske, on see sama, et see ille hääldatakse seal kahe jotina ja mitte siis ellina. Aga samamoodi, kui te sellega juba ära harjuta, siis ei ole see mingi probleem. Praegu siis loeme siit selle pööramise ilusasti läbi. Mina ütlen, teie ütlete järgi. Je travaille. Tu travailles. Il, elle travaille. Nous travaillons. Vous travaillez. Il, elle travaille. Ja ma usun, et ei pea siis seda teile tegelikult mainima, et järgmiseks korraks peaksite siis õppima ilusasti selle travailler pööramisega ära, kuigi see ei ole midagi keerulist, kui te nüüd juba tänaseks olete esimese pöördkonna endale ilusasti selgeks teinud. Nii, aga nüüd see roheline kastike, mis siin keskel on. Profession, jälle taaskord ehk siis ametid. Vaata, mis meil siis see kord siin kirjas on. Un journaliste. On siis ajakirjanik. Nagu näete, sama sõna on siis nii meestele kui naistele, sellepärast on seal siis a ja ün, mõlemad on ees a, meessoost, ün, naissoost, määramata artikkel. A, un professeur, mis tähendas siis õpetaja, õppejõud või professor, samamoodi kasutatakse siis nii meeste kui naiste puhul, tulenevalt siis sellest, et kunagi teatud aeg tagasi ainult meessoost isikud pidasid sellist ametit ja siis sellest ajast on jäänud siin nii-öelda meessoost sõna nendele kõikidele, mis siin siis ongi ainult üks vorm olemas. Un architect, mis on siis arhitekt, samamoodi nii meessoost kui naissoost. Un chimiste, mis on siis keemik. Un dentiste, hambarst. Un médecin. See on nüüd lausa nii arhailine väljend, et kuigi tänapäeval on väga palju ka naissoost arste, siis nende kohta öeldakse ka ikkagi un médecin, isegi mitte un médecin. Seda ei eksisteeri prantsuskeeles. Järgmine. Un acteur, une actrice. Ja usun, et arvasite ära, et see on näitleja. Un serveur, une serveuse. On siis ettekandja, kelner. Kelner siis esimene, ettekandja teine. Meesost, naisost. Un vendeur, une vendeuse. Tähendab müüja, meessoost ja naissoost. Un employé, une employé. See on siis tööline, töötaja. Un informaticien, une informaticienne. See on siis informaatik. Nii, ja kõrval siin on meil établissement. Ehk siis, kus need inimesed või need ametipidajad, kellest me siin kõigist rääkisime, võiksid töötada,
établissement, on dit ça. C'est courte, de courte, nielta. Un journal, on dit ajalehte. Une école, kool. Un bureau d'architecte, architecte bureau. Un laboratoire, on dit laboratorium. Tihti kasutatakse prantsuse keeles lihtsalt lühendit, un labo. Un cabinet médical, otseses tõlkes siis meditsiinikabinet, aga me ütleksime siis praksis. Un hôpital, on siis haigla, nagu usun, et te mõissite juba. Un théâtre, teater. Un café, kohvik. Un magasin, pood. Une banque, bank. Ja un institut, instituut. Siin panga puhul, kui me rääkisime nendest töölistest siin, siis kui on pangatöölisega, siis me ütleme ametnik, pangaametnik. Need employee võib siis olla ka ametnik. Ta on selline nagu üldine termin erinevate kategooriate siis tööliste jaoks, töötajate jaoks. Ja edasi võite ka vaadata õpiku tagant, et paremini ennast kurssi viia lehekülg 147-148. Nii, exercice numéro 2, teie kord. Choisissez une profession et reliez-la à un lieu. Valige, siis need erinevaid ameteid ja siduge need siis lauseid tehes teatud kohaga. Näide on teil siis toodud. Exemple. Il est professeur, il travaille dans une école. Ta on õpetaja ja ta töötab koolis. Teie proovige siis nüüd teha kõikide nende ametitega, mis teil siin on. Katsuge vaheldumisi teha meesost, naisost ja siduda neid nende kohtudega, mis siin toodud on. Siis võite audioloengut, kui see on valmis, edasi kuulata. Exercice numéro 3. Complétez le dialogue et lisez à deux. Täitke dialogit ja lugege kohekesi. Teie loomulikult peate selle üksi hakkama saama. Aga pange hetkeks selle pausi peale. Mõelge, kirjutage nendesse lünkadesse vastused ja siis kuulake õigeid vastused ja kontrollige enda omi. Comment vous vous appelez? Je m'appelle Jacques Leroux. Enchanté, monsieur. 2. Vous êtes belge, madame? Non, je suis française. Qu'est-ce que vous faites dans la vie? Vous travaillez où? Je suis vendeuse. Ja siin jälp, see nüüd sobib kindlasti. Vous travaillez où? Je travaille au magasin. Et je travaille dans un magasin. Kui seda teist lüvis, õigemini siis üks kolm, neljandat lünka ei oleks olnud, siis oleks kolmandusse sobinud. Seega, vous travaillez où, kus te töötate ja vastusena, et ma olen müüja. Ehk siis see nagu vastab tegelikult põhimõtteliselt sellele asjale küsimusele ära. Aga kuna see järgmine küsimus oli siin ka, siis see teine variant sinna kolmandasse auku ikkagi ei sobi. Sinna sobiks ainult qu'est-ce que vous faites dans la vie või siis quelle est votre profession, mis on teie amet. Aga seda meil ei ole siin veel olnud. 3. Bonjour Pierre, ça va?
Très bien. Merci. Qu'est-ce que tu fais dans la vie? Je suis architecte. Tu travailles où? Je travaille dans un bureau d'architecte à Cannes. Quelle est l'effet? Tournons la page. Demander et dire où on travaille. Kudasis, kusita e welta, kustet taksa. Kegebat. Vous travaillez où? Kustet tata. Vuisis, tu travailles où? Mitä ma siin eelmises dialoogis ka juba kasutasin, sest ma sinatasin seal viimases dialoogis. Tu travailles où? Või vous travaillez où? Vastuseks siis näiteks, je travaille dans un institut. Oui, je travaille à l'Institut Marie Curie. Mis vahe siis on dans un institut ja à l'institut. Dans, me kasutame siis, kui me räägime üldiselt. Ma töötan ühes instituudis. Aga kui ma täpsustan, millises instituudis, siis sellisel juhul a ja siis see, kas le või la või elle la koma. Vous étudiez où? Kus te õpite? Siin siis samamoodi. J'étudie dans une université. Ma õpin ülikoolis. Ma räägin üldiselt. Vahet ei ole millises, aga põhimõtteliselt ma vihjan sellele, et ma olen üliõpilane. Ma õpin ülikoolis. Kui ma tahan öelda täpsemalt, kus millises ülikoolis, sellisel juhul kasutan prepositsiooni A ja ütlen j'étudie à l'université de Tallinn või Tartu või Paris või mis iganes. Je suis au lycée Vanalinna hariduskolleegium. Ehk siis ma olen gümnaasiumis, mille nimi on siis Vanalinna hariduskolleegium. Nii, numéro 4. Number 4. Regardez les cartes de visite et présentez ces personnes. Vaadake siis neid visiitkaarte ja tutvustage neid inimesi. Dites leur nom, profession et lieu de travail. Öelge nende nimet, siis amet ja töökoht. Siin paneksin ühe noota peene vahele. Võtke jälle lahti see lehekülg, kuhu ta neid häälduse reegleid kirjutati. Ja vaadake, siin on järjest ilusesti leur ja lieu. Ehk siis, kui prantsuse keeles kirjutatakse kõrvuti E, U, siis need hääletakse Ö. Nii et E, U võrdub Ö. Võite ühtlase sinna juurde ka veel kirjutada, et kui prantsuse keeles kirjutatakse E, A, U, siis hääletakse seda O. E, A, U võrdub O, E, U võrdub Ö. Nii, ja siin on siis antud teile need pisikesed vihjekesed ka, kuidas seda teha. No, neid tutvustusi C, il või L, E ja il, L, travail. Nii et nimi, amet, töökoht. Pange pausi peale, kirjutage kõigi nende isikute kohta välja ja siis saate kontrollida, kuidas õige oleks. Nii, ja kontrollime. Alustame siis siit vasakult ülevalt. C'est André Delorme. Il est professeur. Il travaille à l'université Paul Valéry. Teine siin kõrval. C'est Madeleine Delcourt, elle est secrétaire, elle travaille à l'université Paris 4. C'est Rohaline Sittalt. C'est Jean-Marie Leduc, il est informaticien. Il travaille à l'Institut Marie Curie.
Je vis mon appareil pour l'ol. C'est Isabelle Richard. Elle est journaliste. Elle travaille au journal Le Monde. Siis ma tahtsin pöörata veel teie tähelepanu selle sama roheline kaart siin vasakul all. Meeste rahvas, kelle nimi on Jean-Marie Le Duc. Meie enti kultuurikeskkonnas ei oleks ühegi mehe nimi Marie, Marie. Prantsusmaal on üsna tavapärane, et Jeesuse ema Maria nimi, tema selle Jeesuse ema austamiseks on siis pandud väga tihti poistele nii-öelda teiseks eesnimeks. Jean-Marie näiteks on siis üks selliseid levinumaid, aga Prantsusmaal võib puhata ka inimesi, kellel on rohkem kui kaks eesnime, ta oli 3, 4, 5 eesnime ja sellisel juhul väga tihti on ka see viies kõige viimane on siis Marie. On siis pandud Neitsi Maria auks. See on Prantsusmaal üsna tavapärane, kuigi eestlastel see eestlaseid see paneb tavaliselt muigama. Exercice numéro 5. Harjutus number 5. André Delorme, Madeleine Delcourt, Jean-Marie Le Duc et Isabelle Richard sont dans l'avion. André Delorme, Madeleine Delcourt, Jean-Marie Le Duc et Isabelle Richard on lennukis, sont dans l'avion. Ils font connaissance. Nat saavad tuttavaks. Choisissez-vous un rôle, présentez-vous et posez des questions à votre partenaire. Valige endale roll. Teie puhul siis valite kaks nendest neljast inimestest ja kirjutate dialoogi, kuidas nemad oma vahel seal lennukis siis tuttavaks saaksid, kasutades siis seda informatsiooni, mis teil siin visiitkaartide peal on. Kui see on valmis, siis võite audiot jälle edasi kuulata. Ja nüüd vaatame lehekülg 28, page 28. All siin jälle see sinine kastike, mis meile grammatikat tutvustab. L'article indéfini, ehk siis umbmäärane artikkel. Ja mida ta meile ütleb? Observez les exemples et complétez la règle avec un, une et deux. Jälgige näiteid ja täitke siis need reegli lüngad vastavalt kas un, une või de. Sõnaga. Ja vaatame, kas te olete saanud pihta, kuidas see kasutus siis on. Devant les mots masculins on utilise l'article meesos sõnade ees. Me kasutame siis artiklit, määrast artiklit. Un. Hääldatakse un. Kirjutatakse un või siis prantsuste jaoks un. Un. Devant les mots féminins, on utilise l'article. Naisest sõnades me kasutame siis artiklit. Une. Hääldame une. Kirjutame une. U-N-E. Ja devant les mots au pluriel, on utilise l'article. Ehk siis mitmuse sõnades me kasutame artiklit. De. Kirjutakse des. Seega ummäärane artikkel, millele vastab inglise keeles siis a või an. Prantsuse keeles on, kui meesost sõna ees see käib, on a, kui naisost sõna ees siis un ja kui mitmuses siis de. Ja täpsemalt saate vaadata lehekülg 149. Audioloenguga me läheme aga praegu edasi, sest neid tagantselt lugemisid saate väga vabalt teha ka ise, iseseisvalt. Ja meie oleme nüüd lehekülje peal 29 üleval ja vaatame seda rohelist kastikest, kust me saame natukene sõnavara jälle juurde. Un peintre, une peintre.
on siis maalikunstnik. Meistost ja naistost. Un philosophe, une philosophe. On siis philosophe. Un scientifique, une scientifique. Teadlane. Un chanteur, une chanteuse. Laulja. Un acteur, une actrice. Näitleja. Või näitlejanna siis naisest. Un poète, une poétesse. Luuleta või poet. Un écrivain, une écrivaine. On kirjanik. Ja nagu ma ütlesin, see écrivaine on küllaltki uus leiutus, sest et ei kasutata nii palju kui muid rohkem juba end sisse söönud, keelde sisse söönud naisu variante. Un sportif, une sportive. On siis sportlane. Un héros, une héroïne. Kangelane. Un roi, une reine. Need on muidugi maailma kõige paremad ametid. Kuningas ja kuninganna. Nii, järgmine see roosakas lillakas kastikene. Connaissez-vous? Kas te tunnete? Kui me räägime, siis teietame kedagi või räägime mitme inimesega. Tu connais? Kas sina tunned? Ja vastuseks saab siis öelda je connais. Ma tunnen. Ja siin siis see inimese nimi, kellest räägitakse. Je connais. Ei, ma tunnen kedagi ja kedagi. Või siis kui me ei tunne, siis ütleme je ne connais pas. Ma ei tunne. Ja lisaks siis saame öelda c'est un või c'est une, mis siis ja siia järgneb siis tutvustus selle inimese kohta. Et kui teiteks küsitakse, kas te tunnete seda inimest. Jah, ma tunnen. Ta on laulja. C'est un chanteur. Oui, c'est un scientifique. C'est un écrivain. C'est un roi. Kes iganes. See siis näitab, et me mingi ameti lisame talle juurde, et täpsemalt öelda, kes ta selline on. Mitmuses oleks siis see sama ce sont des. Need on ce sont des peintres. Need on maalikunstnikud. Ja kui me ei tunne, je ne connais pas, siis me võime juurde küsida, qui est? Kes see on? Ja le verbe connaître, tegu sõna tundma, teadma, connaître, selle kohta saate siis täpsemalt vaadata lehekülg 162. Aga järgmiseks, exercice numéro 6. Connaissez-vous ces personnes? Kas te tunnete neid isikuid? Qui sont-ils? Kes nad on? Exemple. Näide. Je connais Louis de Funès. Ma tunnen Louis de Funès. C'est un acteur français. C'est un prantsuse näitleja. Je ne connais pas Aristote. Ma ei tunne Aristotelest. Qui est-ce? Kes see on? Teie ülesanne. Vaatate need kaks tulpakesid läbi ja proovite kirjutada siis välja niimoodi, nagu siin näites on antud, et keda te tunnete. Ja kui te tunnete, kes see on, siis ka juurde leida see,
kellega tegemist on. Ja kirjalikult katsuge ilusasti selle harjutusega hakkama saada. Kui on sellised inimesi, keda isikuid, keda te ei tunne, siis võite googeldada, Wikipediast otsida, katsuda, leida, kes need on ja siis kirjutada ka nende kohta, et kes nad sellised on. Järgmiseks on meil audio harjutus number 33, exercice d'écoute numero 33, kus me siis vaatame natukene edasi numbreid. Ja te võite ühtlasi välja võtta ka oma numbrilehe ära märkida need numbreid, mis järgmiseks korraks teil on vaja lisaks õppida. Ja kõigepealt siis kuulame audio harjutusest numbrite hääldust ja kordame järgi. Nombre 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 30 31 35 40 41 47 50 60 61 62 Nii. Ehk siis järgmiseks korraks te teate numbreid juba kuni 69. Oleme ilusasti edasi jõudnud. Vaataksime täpselt natukene ka üle ja proovime veel kord neid hääldada. Ma samal ajal siis selgitan juurde, mis moodi need numbrid prantsuse keeles tuletatud on. Sest siin on ikkagi päris oma süsteem, järgmisele kord, kui me numbrid vaatame, läheb natuke veel segasemaks. Onze, nagu te aru saate, on siis 11, siin ei ole midagi keerulist. Douze, treze, 14, 15, 16 ja siis läheb asi natukene naljakaks. 17 järsku hoopis teise süsteemi järgi, mis on siis 17, otsuses telkves 10, 7. Ehk siis prantsused hakkavad liitma. 18, mis on siis 10, 8, 19, 10, 9, 20, mis on 20. Siis peate endale kindlasti selgeks tegema selle, et kui me räägime nii-öelda nendest ühelistest, 21, 31, 41, 51, 61, siis nendele on niimoodi ütlete, et 20 ja 1. Ja mingisuguseid sidekriipse vahel ei ole, ongi niimoodi kolm sõna. 20 ja 1, 30 ja 1, 40 ja 1. Ehk siis 21, 31. 41, 51, 61. Ja alates siis kohest ei ole seda e ja sel vahel, 20 ja 1. See ja kaab ära ja selle asemel tuleb siis sidekriips, ehk siis 22 on 22, 23, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, ja siis 30. Ehk siis ülejäänud sellepärast ei olegi neid siia toodud teil, et need on täpselt sama süsteemi järgi. Siin on teil pandud näiteks 35 lihtsalt suvaliselt ja 47 ja 62. Aga põhimõtteliselt siis, et 1 seal ühe ees on E, ehk siis ja, sidekriips ei ole, ja alates kahest läheb siis sidekriipsuga.
ja niimoodi selle süsteemi järgi siis kuni 69. Alates 70. Läheb süsteem natukene keerukamaks, aga sellest räägime siis juba järgmine kord, kui edasi numbreid võtame. Praegu siis peate ära õppima kuni 69. Nüüd aga meie järgmine harjutus, eksersis numero 34 d'écoute, 34 kuulamisharjutus. Ja siin on nagu te näete, plus käie d'exercissi juures, et ehk siis seda saate teha töövihikust. Kohe me vaatame, mis lehe küljel see harjutus meil on. Ja see peab olema leçon 3. Nii, leçon 3. Exercice. Numero 1, page 10. See on siis harjutus number 1, lehekül 10 teil töövihikus. Ja siin on siis öeldud, écoutez et soulignez les nombres que vous entendez. Kuulake ja tõmmake alla need numbrid, mida te kuulsite. Ehk siis töövihikus on teil see rida olemas, tõmbate joone alla nendele numbritele, mida te kuulete, et hääldatakse ja siis hiljem kontrollime. Exercice d'écoute. Écoutez et soulignez les nombres que vous entendez. 2 12 19 25 41 55 60 100 Laisse-nous corvée. Exercice d'écoute. Écoutez et soulignez les nombres que vous entendez. 2 12 19 25 41 55 60 100 Nii, ja õiged vastused siit oleksid siis 2 12 19 25, 41, 55, 60 ja 100. Page 30, lehekülg 30, läheme edasi selle väikese kastikesega, mis siin üleval on. Ja räägime, kuidas siis prantsuse keeles kohvikus tellimust esitada. Passez commande au café. Kohvikus tellimuse esitamine. Teie käest küsitakse siis näiteks Vous désirez? Te soovite. Ja teie vastate näiteks Je voudrais. Ma sooviksin. Je voudrais. Un thé et une tarte aux pommes. Sooviksin ühte teed ja ühte õunakooki. Tart on pirukas. Prantsused ütlevad õunapirukas. Eesti keeles me pigem ütleksime õunakook, kui see ei ole just midagi soolast. Pirukas eesti keeles on pigem nagu soolane. Pour moi, un sandwich mixed et un jus de fruits. Pour moi, minu jaoks. Un sandwich mixte, üks segu sandwich või segu võileib, et, ja, un jus de fruits, üks puuvilja mahl. Ja siis küsitakse teie käest, et comme boisson, ja jookiks, otsuses tõlkes ja nagu jook, Comme on tähendab nagu ja boisson, un boisson, meesustsõna, on jook. Kindlasti
proovige väga täpselt hääldada seda b, boisson, sest kui ütlete poisson, siis see on hoopiski kala. Ja poison on mürk. Nii et väga täpselt tuleb hääldada. Et comme boisson, ja jookiks, une eau minérale, s'il vous plaît. Üks mineraalvesi, palun. Ça fait combien? Kui palju see kokku teeb? Ça fait 9,10 €. See teeb kokku 9 € ja 10 senti. Ça fait, otseses tõlkes siis ka, see teeb. Ja combien? Kui palju? Ça sera tout. Kas see oleks kõik? Kas see on kõik? Oui, merci. Ja, aitäh. Suivant, exercice numéro 35 et 36. D'écoute, järgmiseks siis kuulamisharjutused 35 ja 36. Ja siin on jälle see märgikine cahier d'exercice. Ehk siis me peaksime tegema harjutusi. Et töövihiku vahendusel. Katarina, Émilie et Antoine sont dans un café. Écoutez et notez leurs commandes. Katarina, Émilie et Antoine. Ja Antoine on siis kohvikus. Ja kuulake, et te peate üles kirjutama siis need asjad, mida nad tellivad. Ja number 9, numero 9, siis hiljem, à vous, passez la commande dans un café, regardez la carte et jouez les scènes entre le client et le serveur. Et siis pange ka tähele hästi seda, et te oskuksite hiljem seda järgi teha, et hiljem peate ise tegema siis sellise dialoogi, kus kohvikus esitate tellimuse. Ja selle jaoks on teil siis siin järgmise lehekülje üleval ka olemas la carte, ehk siis menu. Ja vaatame selle menu, ehk enne läbi sisse aitab teil vast paremini hakkama saada ka selle kuulamisharjutusega. Tabas de la Sorbonne. Kohkus te siis lähete sööma, et see sama Sorbonne'i tabas kohvik. Ja kõigepealt boisson chaude, et une boisson, ma entlesin ennem, et see on meesost sõna, kui ma on teie, et ma mäletan, tegelikult see on naisost sõna, boisson, jook on naisost sõna, une boisson chaude on soojad joogid või kuumad joogid. Kõigepealt siis mida pakutakse expresso, ehk siis ma usun kõik see vadaru, mis see on, café au lait, on siis piimaga kohv. Café crème on siis koorega kohv ja café on meesust sõna. Chocolat chaud ehk siis kakao. Otseses tõlkes siis kuum šokolad. Nagu inglise keeleski hot chocolate. Ja šokola on ka meesust sõna prantsuse keeles. Té au lait ou citron. Kas siis piimaga või sidruniga te. Te ole u citron. U siis näete, siin uul ei ole seda kriipsukest peal, siin ta tähendab või ja mitte kus. Järgmisena siin on salad, mis on siis salatid. Salad niçoise. Nice, nagu ta vast teata, on siis üks linnlõuna Prantsusmaal, väga tuntud. See oleks siis Nice'i salat. Salad parisienne on siis Pariisi salat ja salad vegetarienne on siis taimetoidu salat. Boisson fraîche ehk siis karastusjookid. Boisson fraîche pakutakse teile siin siis eau minérale, mis ma usun, et kõik saavad aru, et on mineraalvesi. Coca-Cola, kõik saavad aru, mis see siis on. Orangina on siis apelsinijook, umbes midagi Fanta
sarnast, aga Prantsusmaal üldiselt me ei ole, aga need, et Fantat jõuaks just seda orangina, mis on niisugune umbes nagu Coca ja Pepsi on siis, et orangina ja Fanta on ka siis umbes samasugused asjad. Jus de fruits on siis puuvilja mahl. Ja lisaks veel on meil siin sandwich, mis ma usun, et kõik te saate aru, mis on, või leivad, pakutud siis välja poulet, poulet, mis on sõna, on siis kana, jambon de Paris, millega siis veel või leiva, jambon on sink, Pariisi singiga või leiva siis, ja camembert on siis üks juustusort, ehk siis pakutakse ka sellist juustu või leiva. Ja viimaseks dessert, jälle, et ilgesti häälda, et dessert on magustoit ja dessert on siis kõrb. Ja dessert magustoitedeks pakutakse siis kõigepealt tarte aux pommes, mis oli siis õunakook, otseses tõlkes õunapirukas. Une tarte, see on naisost sõna. Gâteau au chocolat, un gâteau, gâteau on meesos sõna, gâteau on siis kook. Gâteau au chocolat, chocolati kook. Crème brûlée, usun, et kõik saavad aru, mis seda on ja mida tähendab. Ja glace mystère on une glace, naisost sõna on jäätis ja see on siis antud nimeks müsteerium, müsteerium jäätis. Glace mystère. Nüüd saame siis edasi minna oma kuulamisharjutuste juurde, number 35 ja 36. Ja tööviikust siis on see lehekülg 10, taaskord eksersis 2, harjutus 2. Eksersis d'écoute. Catalina, Émilie et Antoine sont dans un café. Écoutez et notez leurs commandes. Bonjour, messieurs, dames. Qu'est-ce que je vous sers ? Je voudrais un café au lait et une tarte aux pommes, s'il vous plaît. Bien, un café au lait et une tarte. Et pour vous, mademoiselle ? Pour moi, une salade et une eau minérale. Salade niçoise, parisienne ou végétarienne ? Je prendrai une salade niçoise. Et moi, un sandwich au poulet. Et comme boisson ? Un orangina, s'il vous plaît. Vähem üks kord veel, see meis päris kiiresti. Kui te tunnete, et see kiirus on te jaoks liiga raske, tehke vahepeal pause, et ühe lause ütleb ära, siis te natuke seesite, vaatate. Loomulikult enne vaadake läbi ka see nimekirja, aga siin on need samas järjekorras põhimõtteliselt, mis siin selles menüüs, õpikus lehekülg 31, mis me just läbi vaatasime. Aga kui on liiga kiire, siis võtke lause haaval, pange vahepeal pausi peale, mõelge, vaadake läbi. Vaatake, kas te leiate ja võite mitu korda kuulata. Exercice d'écoute. Catalina, Émilie et Antoine sont dans un café. Écoutez et notez leurs commandes. Bonjour, messieurs, dames. Qu'est-ce que je vous sers ? Je voudrais un café au lait et une tarte aux pommes, s'il vous plaît. Bien, un café au lait et une tarte. Et pour vous, mademoiselle ? Pour moi, une salade et une eau minérale. Salade niçoise, parisienne ou végétarienne ? Je prendrai une salade niçoise. Et moi, un sandwich au poulet. Et comme boisson ? Un orangina, s'il vous plaît. Nii, kui te olete nüüd selle esimese tuba saanud ära täita, et kes mida tellis, siis järgmiseks kuulame, kui palju need asjad, mis nad tellisid, maksma läksid. Voici l'addition. Merci. Alors, pour moi, c'était un café au lait, 2,70 € et une tarte aux pommes, 4,20 €. Moi, c'était une salade niçoise, 7,30 € et une eau minérale, 2,60 €. Et mon sandwich au poulet, ça fait 4,20 € plus un orangina, 3,30 €. Pain au chocolat. Voici l'addition. Merci. Alors, pour moi,
C'était un café au lait, 2,70 € et une tarte aux pommes, 4,20 €. Moi, c'était une salade niçoise, 7,30 € et une eau minérale, 2,60 €. Et mon sandwich au poulet, ça fait 4,20 € plus un orangina, 3,30 €. Niin. Ja nüüd kontroll. Esimesest tulbast oli un café au lait, mis maksis 2,70 €. Ehk siis 2,70 €. Teisest tulbast oli une eau minérale, ehk siis üks mineraalvesi, mis maksis 2,60 €. 2,60 €. Ja un orangina, üks siis orangina, apelsinijook, mis maksis 3,30 €. 3,30 €. Kolmandast tulbast oli une salade niçoise, üks niisi salat, mis maksis 7,30 €. 7,30 €. Neljandast tulbast un sandwich au poulet, üks kana või leib, mis maksis 4,20 €, 4,20 €. Ja viimasest viiendast tulbast oli une tarte aux pommes, üks lõunakook, mis maksis 4,20 €, 4,20 €. Nüüd paneme hetkeks töövihiku kõrvale ja vaatame lehekülg 30 õpikust, page 30. On meil ka harjutus nr. 9, exercice nr. 9, kus oli siis kirjas, tuletan meelde, à vous, ehk siis teie kord. Ja pidite siis kohvikus ise esitama tellimuse ja vaatate siis seda sama menüüd, mida me lugesime ja mis juba siis oli ka siin dialoogis sees ja ise koostate dialoogi siis kas ettekandja või siis kelneri ja kliendi vahel. Kui see on valmis, siis kuuleme edasi. Ja nüüd, kui teie dialoog on valmis, siis page 31 lehekülg 31, fonetik, ehk siis harjutame natukene ka fonetikat. Kõigepealt siis exercice 37, harjutus 37. A, meil on siis siin t, d, s, en fin de mot, ehk siis sõna lõppudes. Ja reegel ütleb, en général, t, d et s ne se prononce pas en fin de mot. Ehk siis prantsuse keeles reeglina t, d ja s sõna lõpus jäävad täiesti välja hääldamata. Nad on siis nagu kirjapildis olemas, aga häälduses puuduvad. Ja siin näiteks on teil siis toodud salut, à plus tard. Ja écoutez et répétez. Kuulake ja korrake. Phonétique. A. T, D, S, en fin de mot. Salut. À plus tard. Écoutez et répétez. Cabinet. Institut. Étudiant. Café au lait. Chocolat chaud. C'est tout. Ni. Exercice 38. Harjutus. Kuulemise harjutus number 38. Tööjuhend näeb siin, et lisez, puis écoutez. Ehk siis te peate kõigepealt ise proovime lugeda ja seejärel saate oma lugemist audio läbi kontrollida. Nii et kõigepealt pange pausi peale, katsuge ise lugeda ja siis kontrollime. Harjutus 38, kontroll. Lisez,
puis écoutez. Il est français. Il étudie les lettres à Rennes. Ils sont portugais. Ils parlent anglais. Vous parlez allemand? Tu t'appelles comment? Bien. Alors, maintenant, nous avons ici aussi un B. Meil on siin järgmiseks ka B. Need ilmselt meil jäi see vahele 37 harjutuse juurest, aga sellest ei ole midagi. On prononce T et N en fin de mot pour faire la liaison. Prantsuse keeles siis sellised tähed nagu T ja N me hääldame sõnade lõpust välja. Sellisel juhul, kui meil on vaja teha liaison, mis on siis selline väikene ühendus sõnade vahel, millest me oleme teiega juba rääkinud, ehk kui järgmine sõna algab täis häälikuga, siis prantslaste jaoks peetakse mugavaks seda, kui me saame mingit uhuse kaashääliku sinna kahe sõna vahele välja hääldada, et siis on nagu parem. Näiteks on teil siis toodud siin c'est un acteur, ehk siis muidu, kui me ütleksime selle esimesed kaks, ehk siis et see ülakoma ja est välja, me ütleksime lihtsalt see, näiteks see moi, see olen mina, aga kuna siin see un, see sõna, mis järgneb artikkel, algab täis häälikuga, siis me ütleme c'est un, see t hääldame sealt vahelt välja. See un reeglina peaks välja häälduma nasaalina, ehk näiteks kui ma ütlen un garçon, üks pois, siis ma hääldan nasaalina. Ma ei ütle enni välja, ma ütlen nagu läbi nina. Kuna siin järgnev nimisõna algab täishäälikuga, siis ma pean tegema selle liaisoni ja hääldama välja ilusasti selle enni, mida ma tavapäraselt muidu ei teeks. Nii et nii T kui N sellel lauselt siis häälduvad välja ja kokku tuleb c'est un acteur. C'est un acteur. Nii, ja exercice numéro 39, see kuulamise harjutus number 39, mille juurde on siis kirjutatud ka kaie d'exercice, et te peaksite seda tegema tööviikust, ongi selle samal põhimõttel, et tunda ära neid liaisone või neid ühenduskohti. Ja tööviikust võtke lahti siis lehekülg 11, page 11, fonetique, exercice d'écoute numéro 39, exercice 3, lehekülje üleval, ja siin on kirjas, écoutez et notez les liaisons, lisez. Ehk siis kõigepealt te peate kuulama, seejärel te peate tuvastama, ehk siis mitte seejärel, vaid selle kuulamise käigus peate tuvastama need kohad, kus on tehtud liaison, ehk siis kus on välja hääldatud see täht, mida tavaliselt ei hääldata, aga mida see nende järgnevate täishäälikute tuttu siis peab hääldama. Ja sinna tõmbate siis samasuguse selle kaarekese, nagu teil siin näites on. C'est un acteur. Ja siis hiljem me peame veel ka treenima nende lausete lugemist. Aga kõigepealt siis kuulame ja teie töövihikus ilusasti märgite need kaarekesed, kus need teie meelest käivad. Automatism. Või vabandus, see on juba järgmine. 39. B. Écoutez et notez les liaisons. C'est un acteur. C'est un architecte. C'est un philosophe. C'est une étudiante. C'est une actrice. C'est un acteur américain. C'est un chanteur français. C'est une chanteuse française.
la vente urbaine. B. Écoutez et notez les liaisons. C'est un acteur. C'est un architecte. C'est un philosophe. C'est une étudiante. C'est une actrice. C'est un acteur américain. C'est un chanteur français. C'est une chanteuse française. Mi e controlli, Messis. Numero 1, numero 1. Ütlen siis need sõnad, mille lõpus täht hääldatakse välja, kuigi tavapäraselt seda ei tehta. Set, un. Numero 2. Set, un. Siin, ei, vabandus, siin ma un ei pea, ei pea ütlema, sest et siin liaison on ainult siis esimese järel. Ma ei ütle mitte un filosof, vaid un filosof. Seega siin on ainult siis set. T. Numero 3. Set. Siin une étudiante, kui étudiante algab täishäälikuga. Siia ei pea kriipsu tõmbama, sest et ün me hääldame enni nagu nii välja. See ei ole liaison, vaid see on täiesti loomulik, et seal on enni ja mitte nagu un. See on naissu artikkel. Numero 4, number 4. Set. Siin siis täpselt samamoodi ünnile ei pane järgi seda kaarekest, sest et ün enni me hääldame nagu nii, kuigi see aktris algab täishäälikuga. Numero 5, number 5. C'est un numéro 6, numéro 12. C'est numéro 7, numéro 7. C'est. Il y a nüüd harjutame ka lugemist. Mina ütlen lause, teie ütlete järgi. C'est un architecte. C'est un philosophe. C'est une étudiante. C'est une actrice. C'est un acteur américain. C'est un chanteur français. C'est une chanteuse française. Nüüd proovime koos lugeda. Olen aeglasemalt. C'est un architecte. C'est un philosophe. C'est une étudiante, c'est une actrice, c'est un acteur américain, c'est un chanteur français, c'est une chanteuse française. Bien. Et meil on siin veel üks kuulamisharjutus numéro 40. Automatisme, picustis. Écoutez et continuez comme dans l'exemple. Kuulake ja jätkake, nii nagu näites. Ja exemple, on siis see näide on. Médecin, hôpital. Arst, haigla. Il est médecin, ta on arst. Il travaille dans un hôpital. Ta töötab haiglas. Seda harjutust võite siis niimoodi teha, kui te kohe ei tule, et panete pausi peale, mõtlete või otsite.
automatisme. Écoutez et continuez comme dans l'exemple. Médecin, hôpital. Il est médecin, il travaille dans un hôpital. Architecte, bureau d'architecte. Il est architecte, il travaille dans un bureau d'architecte. Professeur, école. Il est professeur. Il travaille dans une école. Employé, banque. Il est employé. Il travaille dans une banque. Dentiste, cabinet médical. Il est dentiste. Il travaille dans un cabinet médical. Chimiste, laboratoire. Il est chimiste. Il travaille dans un laboratoire. Journaliste, journal. Il est journaliste. Il travaille dans un journal. Serveuse, café. Elle est serveuse. Elle travaille dans un café. Actrice, théâtre. Elle est actrice. Elle travaille dans un théâtre. Vendeuse, magasin. Elle est vendeuse. Elle travaille dans un magasin. Informaticienne, institut. Elle est informaticienne. Elle travaille dans un institut. Ja oleme siis seekordne õppetükk läbi saanud ja taaskord koduse ülesande andmise aeg. Kõik need asjad, mis ma siis teile ütlen, et tuleks ära õppida, tuleks siis endale ilusasti enne selgeks teha, vähe taguda, meelde jätta, enne kui te lähete edasi järgmise õppetüki juurde. Ja ei ole absoluutselt oluline, kui kaua see teile aega võtab. Osad inimesed on natuke kiiremad, osadel vaja siis settimiseks rohkem aega. Või osadel on rohkem aega, osadel on vähem aega. Et ärge sellepärast üldse papistage, kui kaua teil sellega aega läheb. Aga järgmiseks korraks siis kõigepealt kolmanda õppetüki sõnavara. Nii see, mis te uute sõnadena kirjutasite omale vihikutesse välja, kui siis ka meie sõnavara lehtedelt. Lehekülg 2. Ja selle ma siis igaks juhuks loen teile ka praegu ette, et teil oleks, siin on küll hääldused olemas, aga et teil oleks ikkagi parem aimdus sellest, et te saaksite ka järgi korrata ilusasti need. Ja et võtke sõnavara lehed, lehekülg number 2. Vous venez d'où? Kust te tulete? Tu viens d'où? Kust sa tuled? D'où venez-vous? Kust te tulete? Où allez-vous? Kuhu te lähete? Quel est votre nom? Quel est votre prénom? Mis on teie perekonna nimi või siis lihtsalt nimi? Ja mis on teie eesnimi?
Dites. Welke. Qu'est-ce que c'est? Misséon. Qui est-ce? Kesséon. C'est qui? Se on kes. Oleks siis natuke kõnekeelsem variant sellest qui est-ist. Non, pas du tout. Ei, üldsegi mitte. Vous aimez? Teile meeldib, kas te armastate? Qu'est-ce que vous aimez? Mis teile meeldib, mida te armastate? Qu'est-ce qui vous intéresse? Mis teid huvitab? Qu'est-ce que vous aimez faire? Mis teile meeldib teha? Qu'est-ce que vous n'aimez pas faire? Mis teile meeldib teha? Qu'est-ce que vous préférez? Ou mida te eelistate? Kas siis ühte või teist? Oui, bien sûr. Ja, loomulikult. Non, ça ne m'intéresse pas. Ei, see ei huvita mind. C'est amusant. C'est un lepus. Vous parlez français? Kas te räägite prantsuse keelt? Oui, un peu. Ja, natuke. Non, pas du tout. Ei, üldsegi mitte. Un peu seulement. Ainult natuke. Vous parlez quelle langue? Mis keeli te räägite? Je suis estonien. Või siis, je suis estonienne. Kui on naissoost inimesega pistmist. Je parle estonien, bien sûr. Anglais, russe et un peu français. Tähendaks siis, ma olen eestlane, ma räägin loomulikult, bien sûr, eesti keelt, inglise keelt, vene keelt ja natuke prantsuse keelt. Need artiklid on siin sulgudes sellepärast, et te võite kasutada neid ja võite ka mitte kasutada. Reegel on siis see, et kui te ühele keelele panete artikle, siis te peate kõigile teistele ka panema ja kui te ühele ei pane, siis järge pange teistele ka. Need valige üks nendest kahest variantidest, kas siis ütlete je parle estonia bien sûr, anglais, russe et un peu français. Vous ütlete, je parle l'estonien, bien sûr, l'anglais, le russe et un peu le français. Üks nendest kahest siis, aga mitte läbisegi, et osadel on artikkel ja osadel ei ole. Combien ça fait? Kui palju see teeb? Otsesest tõlkes tähendab siis, kui palju see on, kui palju see maksab. Ça fait. C'est teeb, või siis see maksab. Comment ça s'écrit? Kuidas seda kirjutatakse? C'est compliqué. C'est on keeruline. Pardon, vous pouvez épeler? Vabandust, kas te saaksite tähthaavalt öelda? See on siis meie lehekülg 2 sõnavara lehtedest. Seega korda nüüd üle kodune ülesanne. Kolmanda õppetüki sõnavara vihikust plus siis sõnavara lehtedelt lehekülg 2. Teiseks, verbide pööramise tabel. Kordate üle need, mida te juba oskate. Eriti siis esimene pöördkond on see être. Ja ärge unustage korrata ära siis see travailler, mis oli natuke keeruka hääldusega, aga muidu need lõpud on reeglipärased esimese pöördkonna omad. Numbreid oskate siis nüüd lugeda 1 kuni 69 ja siis
saad ja tuhanded. Ja lisaks siis, mis on siis nüüd meil neljandaks, veel töövihikust, cahier d'exercice, page 11 jusqu'à 13, lehekülg 11 kuni 13, exercice 4 jusqu'à 11, harjutused 4 kuni 11. Et à bientôt, me peatse kohtumiseni siis juba neljanda õppetukiga. Au revoir!